Moni abale anga nonse azibambo ndi azimayi anyamata ndi asikana Tiana amene takumana leronso pano pa Zodiac Broadcasting Station kuti tigawane lingaliro la lero ndipo leronso muli ndi ine Elizeyo bambo Nthalika kuchokera ku Nthalika Parish. Tufuna kuti lero tigawane pa lingaliro lana kuti kodi inuyo Mmachita Manyazi kupempha. Kodi Mmachita Manyazi kupempha. Tatiyeni tiwerenge mawu a Mulungu amene atithandize pa lingaliro lathu limeneli loti tiyende nalo tsiku lonse la lero, nthawi yonse imene tili maso, nthawi yonse imene tikugona, zitithandize kuti moyo wathu upite pasogolo, moyo wa siku ndi siku. Mawu athu amuthenga wabwino tiyatenga kuchokera pa Yohane mutu wa 16:23b mpaka na 28. Ndithu ndikunenesa kuti chilichonse chimene mungapemphe kwa Atate pochula zina langa azakupasani. Mpaka tsopano simunapemphe kanthu pochula zina langa, pemphani ndipo muzalandira kuti chimwemwe chanu chikhale chathunthu. Ndakuwuzani zimenezi mophiphiritsa, nthawi ilikuza pamene sinzalankhula nanunso mophiphiritsa, koma ndizakuziwisani momveka za Atate. Tsiku limenelo muzapempha pochula zina langa, ndipo sindikuti ine ndizakupemphererani kwa Atate ayi, pakuti okukondani ndi Atate amene amakukondani chifukwa mmandikonda ndipo mumakhulupirira kuti ndinachokera kwa iwo. Ndinachokeradi kwa Atate kuza pansi pano, sono ndikuchokeranso pansi pano kupita kwa Atate. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, tikufuna kuti lero tigawane pamutu umenewu, kodi inuyo Mmachita Manyazi kupempha. Koma tatiyeni kuyamba titenge phunziro laling'ono limene tikuliona mawu amene tawerenga lero, kuti Ambuye Yesu akuyenda ndi ophunzira ake, akupita nawo, koma sikuti akungoyenda nawo kokha iyayi, akumafotokozera kuti tikutere, tikuyenda motere, ndikumafotokozera za pasogolo. Sikuti akungoyenda nawo mwachimbulimbuli iyayi, koma apa akuwawuzira ophunzira ake. Chimene mangondera Ambuye kuti amakonzekeresa anthu amene akunsatira. Amakonzekeresa kuti ndizapanga chakuti. Kuli anthu ena amene ukamasata sulishiwa kuti kodi akhota pati. Mungu wakhota. Kodi asogoleri tazitiuzani kuti tikakhotapo, apo tikalowera uku zimakhala bwino kumauzana choncho. Tikumbusane ife amene ngakhale tili m'mabanja. Ana aziziwa plani yanu, akazi anu aziziwa maplani yanu, amuna anu aziziwa maplani yanu. Chifukwa anthu mukuyendera limodzi asamangona mwakhota kena kumatembenuka kena kumutopita iyayi. Ambuye Yesu akauza ophunzira ake maplani ake. Chachiwiri akuti mupemphe zina langa ndipo ndizakupasani kuti chimwemwe chanu chikhale chochuluka. Funso langa ndiona kuti kodi niyo muli gulu lija lochita manyazi ndi kupempha. Kuli anthu ena amanyadira, ine ndimachita manyazi ndi kupempha. Nanyadira to, ndimachita manyazi ndi kupempha, ine kupempha. Ine mata. Mungu ndipasa ngati mufuna, ine mata kupempha. Oho. Lamulo likubwera apa ngati lamulo Ambuye Yesu akuna kuti pemphani. Ndipo mupemphe kuti chimwemwe chanu chikhale chochuluka. Ngati inuyo Mmachita Manyazi ndi kupempha, ziphunzitseni lero. Mkhristu olephera kupempha, ngakhale kupemphera kumankanika. Chifukwa ngati mukukanika kuti mumpemphe nzanu, kodi muzalimba mtima kupemphera kwa Mulungu? Phunzirani kupempha. Kupempha sikutanthauza kuti iweyo ndiwe munthu wosika. Kupempha kumatanthauza kuti ukuziwa kuti Mulungu anatilenga anthu tonsefe ngati gulu ndipo timadalirana. Munthu amene kawiri amakanika kupempha amakhala munthu wozikonda, chifukwa mmene iye akukana kupempha choncho nayenso amafuna kuti anthu asampemphe. Musakhale choncho. Tachitani practice kupempha. Mukasowa chinthu musamafinyike. Mukasowa chinthu kumapempha. Chifukwa vuto lina lokhala ndi mtima olephera kupempha ndiona kuti ukafinyika kwambiri ndi umangobanonso pano malomwena kuti upemphe. Koma tikhale ndi chizolowezi ngakhale zinthu zing'ono kupempha, ndikutenga nawo ichi, ndikudusa nawo kumbuyoku, ndikupanga chako kumapempha. Ndipo akuti kupemphako tizipempha zina lake. Kutanthauza kuti chani? Kutanthauza kuti zimene tikupempha ife zikhale zona kuti tikatamuza Yesu kuna kuti Ambuye ndimafuna ndipemphe ichi, anena kuti oye kapempheni chimenecho. Ndikuti ukupempha ndi ulamuliro wake, ukupempha zina lake. Ndipo kunena kuti sikuti mukapempha ndikuti ntaza kupemphereni ndine iyayi. Mukapempha muodziwe kuti zipita straight kwa Atate, chifukwa kuti Atate wamakukondani. Pene kuti Ambuye Yesu tuwasegula tukanjira kena kake kodabwisatu. Chifukwa timena kuti nthawi zonse timapemphera kuzera mwa Ambuye Yesu, timena kuti mwa Yesu Khristu mwe Ambuye athu. Timakambirana zimene zoposachita pompa.
koma apa kuna kakhala ngati ambuye suja wafumuka pang'ono kunena kuti mukapemphera paja pemphero limadusa limapita bwinobwino ifana kuti atate amakukondani. Akungotanthauza kuti Mulungu amaziwa chimene ife tifuna kupempha ngakhale chisanatuluke pakamwa pathu. Ndipo ifana kuti yo jali ndi chikondi kale ndi ife. Sikuti zimamvuta kuti atimve kuti atipase. Choncho anthu fe tiphunzire kupempha. Tikaphunzira kupempha tizaphunziranso kupemphera. Ana anu mwaphunzise kupempha. Mwana sikuti angangoziweka kupempha iye, mumphunzise kupempha. Choncho lero assignment imene tikupasana pano kwa ife amene zimativuta ndi imene ziphunziseni kupempha. Pangani practice ya kupempha, sikunyozeka sikusauka iyayi ngakhale uli oti zinzoze uli nawo kumapempha nthawi zina. Olowa ntchito wako takumpempha. Ndikumbukira mwezi watha napempha amene amatisesera nyumba napempha mayonisi. Anandigairatu, anandigaira mayonisi, anakandigulira mayonisi. Anakandigulira mayonisi awa 1000. Kumapempha zimathandiza kubweresanso ubale pakati pa iwe ndi azinzako. Munthu amene supempha azinzako zimatanthauza kuti iweyo ufuna kukhale oyima pawekha, iweyo ukuona ngati kuti anzako sowa iwo sosakusowa. Koma kupempha na kuja kumabweresa chibale. Tatiye ndikamakhala tikamadusa mbiri kamakhala mipakati mwatumo. Tazina kufika pakopanza ita ndigereni thobwa, ita ndigereni mazi. Kumapempha zimathandiza kulibwino kamwe thobwa lako anzako malomo kamwe lako. Mulungu atata mphamvu zonse tikuthokozani kuti inuyo matilimbikisa kuti tizikhala amozi kuzera mukugawana. Koma tigawana bwanji ngati sitipemphana. Tupemphani mutiphunzise kupempha kuti poteropo tipitise pasogolo umozi wathu komanso tizindikire kuti anthufe timakhala modalirana. Tupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo ambuye athu, amen. Ndakuthokozani abale, tiyendeza kumaninso siku lina. Munali ndine Elizeo Nthalika ziko.